алтыс күнүгэр бүтүн киһи аймах генийэ Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүтэ 200 сылын туолар. Эһиги бары билэргит курдук, бу сыл Пушкин сылынан биллэриллибитэ. Тринадцатого школы летают ночками Бүгүн биһиги эчэрбитигэр кыттыны ылыахтара Попова Матрена Николаевна, Дьяконова Евгения Афанасьевна, Антонова Ульяна Николаевна, Маркова Мария Васильевна, Ершова Айталина Алексеевна. Пушкин бу күндүттэн күндү өлбөт сүппэт аат. Улуу суруйааччы, поэт Александр Сергеевич Пушкин айылҕаттан айдарыллан төрөөбүт, айдарыллан төрөөбүт тыл уһулуччулаах маастара. Кини бары көлүөнэлэр тапталлаах поэттара, бүтүн аан дойдуга биллибит улуу киһи буолар. Пушкин биһиги олохпутугар өрүү баар. Кини аатын ааттаабакка, кини айымньыларын аахпакка улааппыт киһи суох буолуо. Киниттэн биһиги сир үрдүгэр баар бары кэрэни өйдүүргэ улааппыппыт, үөрэммиппит. Бүгүн биһиги истиэхпит Пушкин ийэтин төрдө Ганнибаллартан ситимнээҕин, лицейгэ ааспыт үөрэх сылларын, доҕотторун, Литератураҕа эрдэ ситиһиитин, сыылкатааҕы сылларын, нянята Арина Родионовна таптыыр дьахталларын, Россия бастакы кырасаабыссатын кэргэн ылбытын, Болдинатааҕы күһүнүн уонна бүтэһик хомолтолоох өлүүтүн тустарынан. Мэлдьи кэрэ, мэлдьи истиҥ, өйбүнэн кыайан кууспатын ити соҕотох эн этиҥ, мин сөҕөр-махтайар Пушкиным. Төһөлөөх кэрэ кини аатыгар уонна кини хорсун быһыытыгар дьүөрэлээх дьоһуннаах тыллары дьон аймах баччааҥҥа диэри эппитэ буолуой. Ол гынан баран биһиэхэ барыбытыгар, эйиэхэ, миэхэ, киниэхэ, бэйэбитигэр хас биирдиибитигэр Пушкиннаахпыт эбээт. Ты детскую, качая колыбель, мой юный слух напевами пленила, И меж перен оставила свирель, которую сама заворожила. Кыракый Сашенька үрдүк сүүстээҕэ, куударалаах хойуу баттахтааҕа, улахан сырдык күөх уоттаах харахтааҕа, олус сытыы, сүүрбүт-көппүт бырыкаастаах оҕо этэ. Кинини төрөппүттэрэ кытаанахтык ииппиттэрэ, Арай кинини нянята Арина Родионовна атаахтатара. Иккис ийэтинэн буолбута, ийэ тапталын биэрбитэ, кыра эрдэҕиттэн көрбүтэ-харайбыта, бүөбэйдээбитэ. Билигин истиҥ Анжелика Потапова Пушкин хоһоонуттан быһа тардан ааҕыытын. Сквозь волнистые туманы пробирается луна, На печальные поляны льет печальный свет она. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит, Колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, То разгулье удалое, то сердечная тоска, Ни огня, ни черной хаты, глушь и снег. Навстречу мне только версты полосатые попадаются от мне. Куда бы нас ни бросила судьбина, и счастье куда бы ни повело, все те же мы, нам целый мир чужбина, Отечество нам, царское село. Сашаны 12 саастааҕар царское селоҕа лицейгэ биэрбиттэрэ. Манна үөрэнэ сылдьан элбэх доҕоттордоммута, литератураҕа бастакы холонуута эмиэ манна саҕаламмыта. Айылҕа оҕото буолан Пушкин үксүн айылҕаҕа сылдьарын, кинини кытта бииргэ алтыһарын, киһилии кэпсэтэрин сөбүлүүрэ. Айылҕа көстүүлэрин хоһоонноругар сылайбакка уһуйара. Билигин истиҥ лицейдааҕы сылларын туһунан кэпсиэҕэ Маркова Мария Васильевна. Александр Сергеевич Пушкин Царское село диэн лицейгэ үөрэммитин эһи бары истибиккит. Ол Царское село диэн ыраахтааҕы дьиэ кэргэнин сайыҥҥы резиденцията этэ. Манна сабыылаах үрдүк үөрэх заведениета бу лицейи император Александр I тус бэйэтин инициативынан аһарга эппитэ. Бу лицейгэ дворяннар эрэ оҕолорун уонтан 12 саастарыгар диэри ылаллара уонна алта сыл устата иитэллэрэ, үөрэтэллэрэ. Лицей сыалын-соругун Александр Первый бэйэтэ туруорбута ыччаты үөрэхтээһин, государственнай деятеллэри иитэн таһаарыы диэн. Бу лицей аһылларыгар эрдэттэн элбэх үлэлэр барбыттара. Ол курдук резиденцияҕа эбии флигель тутуллубута. Үөрэнэргэ табыгастаах кылаастары, баай кинигэлээх библиотеканы, параднай заланы уонна хас биирдии иитиллээччигэ туспа утуйар хоһ оҥорбуттара. Лицей девиһинэн буолбута «Для пользы общей» диэн. Үөрэтии программата сүнньүнэн гуманитарнай этэ, сиэр-майгы, политическай уонна юридическай наукалары, тыл үөрэҕин, уруһуйу уонна музыканы үөрэтэллэрэ. Ону таһынан физикаҕа, математикаҕа, гимнастикаҕа уонна үҥкүүгэ Ити көстөрүн курдук, бу лицейтэн уолаттар киэҥ биллиилээх үрдүк обществоҕа үөрүйэх дьон буолан тахсалларыгар барыта баар этэ. Александр Сергеевич үөлээннээҕэ лицейгэ иитиллибит лицей иитиллээччитэ бу курдук ахтар. Сарсыарда эрдэ алта чааска уһугуннараллара. Улахан залга молитва ааҕыытыгар мустарбыт. Сэттэ чаастан 9 чааска диэри уруоктар буолаллара, онтон 9 эрэ чааска сарсыардааҥҥы аһылык. Ол кэнниттэн биир чаас, биир чаас устата прогулкалаан баран эмиэ уруоктар салгыы буолаллара. Күн күнтэн уратыта суоҕа, арай средааҕа уонна субуотаҕа үҥкүү уонна фехтование чаастара баара. Ол иһин иитиллээччилэр ордук субуотаны уонна среданы сөбүлүүр күүтэллэрэ. Ити курдук алта сылы быһа Александр Сергеевич лицейгэ атаарбыта, оннооҕор каникулга иитиллээччилэри дьиэлэригэр ыыппат этилэр. Ол иһин лицей кинилэргэ дьиэлэрин солбуйбута. Төрөппүттэри бырааһынньык эрэ күннэригэр кэлэллэрин көҥүллүүллэрэ, дьиэ кэргэни манна доҕотторо солбуйбуттара. Бу лицейтэн тахсыбыттара улахан буукубаттан суруллар дьиҥнээх доҕордуу дьоннор. Ол курдук Пушкиҥҥа тыыннаахтарын тухары истиҥ, эрэллээх доҕотторунан буолбуттара Иван Иванович Пущин, Антон Антонович Дельвик, Вильгельм Карлович Кюхельбекер. Бу лицейгэ киириэҕиттэн аан бастакы доҕоро Иван Иванович Пущин. Кинини бары таптыыллара өйүн, үтүө санаатын, кырдьыксытын, эйэҕэһин уонна хорсунун иһин. Бэйэтэ Пушкин бэйэтэ ыгым майгылаах буолан бу Иван Пущины кытта сырыттаҕына уоскуйара, холкутуйара, ис санаатын, үөрүүтүн, хомолтотун кэпсээн сүбэлэтэрэ, көмөлөһүннэрэрэ. Оттон лицей кэнниттэн элбэхтик көрсөллөрө, ол эрээри Пущин декабристэр восстаниелар кыттан хаатыргаҕа Сибииргэ ыытыллыбыта. Александр Сергеевич кинини куруук ахта-саныы сылдьара, хоһоонугар суруйара, өлөөрү да сытан бу доҕорун санаан ылбыта. Уонна этиллибитин курдук элбэх хоһоонноруттан биир, биир хоһоонтон кылгастык аахтахха В альбом Пущино диэн хоһоонтон Взглянув когда-нибудь на тайный сей листок, исписанный когда-то мною, на время улети в лицейский уголок всесильной сладостной мечтою. Ты вспомни быстрые минуты первых дней, неволю мирную, шесть лет соединения, печали, радости, мечты души твоей, размолвки дружества и сладость примирения, что было и не будет вновь. Антон Антонович Дельвик, Пушкин биир доҕоро, булугас өйдөөх, чараас поэтическай дууһалаах киһи этэ. Лицейгэ иитиллээччилэртэн маҥнайгыннан кини туох баар санаатын, чувствотын литератураҕа анаабыта. Былыргы поэзияны олус бэркэ билэрэ, хоһоон суруйара, онтон сорохторун норуот ырыата буолбуттара. Холобур, биһиги бары истибит буолуохтаахпыт норуот ырыатын «Соловей мой, соловей, голосистый соловей» ити кини тыллара. Дельвик Александр Сергеевичка биир үтүө өҥөлөөх. Кини Пушкинтан бэйэтиттэн көҥүлэ суох «Вестник Европы» диэн сурунаалга хас даҕаны хоһоону ыытан бэчээттэппитэ. Онон Пушкин аан бастаан бэчээттэниитэ 15 саастааҕар 1814 сыллаахха буолбута. Бу Антон Дельвик эдэр сааһыгар өлбүтэ. Вильгельм Кохельбекер диэн уолу лицейгэ куруук хаадьылыы сылдьаллара, бэйэтэ даҕаны уһун синньигэс, аргыый аҕай уунаҥнаабыт, онуоха эбии уһун баҕа муннулаах этэ. Кини эмиэ өйдөөҕө, үтүө санаалааҕа, элбэх кинигэни аахпыт, литератураны таптыыра. Көҥүлү кырдьыгы сөбүлүүр буолан Пущин курдук декабристарга кыттыспыта, ол иһин Сибииргэҕэ, Сибииргэ ссылкаҕа барбыта. Итинник чаҕылхай ыччаттар лицейгэ иитиллэн тахсыбыттара. Лицей сылларыгар Пушкин доҕордоһууну эрэ билбэтэҕэ, Кини манна билбитэ маҥнайгы тапталы. Оҕотун бэйэтэ аан бастаан таптаабыта Бакунина Екатерина Павловнаны. Екатерина Бакунина быраата бу лицейгэ үөрэнэр буолан, кини сотору-сотору кэлэ сылдьара, бырааһынньыктарга, үҥкүүгэ баар буолара. Бу сэмэй майгылаах кыыс Александр Сергеевич таптыырын билбэккэ даҕаны, Пушкин олоҕор сырдык күлүк буолан ааспыта. Бу маҥнайгы тапталын Пушкин үйэтин тухары өйдүүрэ уонна элбэх айымньытыгар маҥнайгы тапталын хоһуйбута. Бу лицейдээҕи кэмигэр Пушкиҥҥа өссө биир умнуллубат түгэнинэн буолбута нуучча улуу классига Гаврила Романович Державин экзамеҥҥа кэлиитэ. Эһиги бары Репин хартыынатын өйдүүргүт буолуо. Лицейгэ торжественный экзамен, торжественнайдык экзамен тутуу ыалдьыттар уонна төрөппүттэр долгуйа олороллор. Остуолга сылайан хаалбыт кырдьаҕас улуу суруйааччы Державин бастаан болҕомтото суох уолаттар хоһоон ааҕалларын истэр. Эмискэ хааһы хамсыы түһэр, өндөйөн чөрбөҥнүүр. Ити кини Александр Пушкин хоһоон ааҕарын истэр. Александр Державины үтүгүннэрэн бэйэтэ айбыт «Воспоминания о царском селе» хоһоонун ааҕан эрэр. Бу рифмаламмыт эрэ строкалар буолбатахтар, бу дьиҥнээх поэзия. Державин дьикти хоһоону иһиллээн ойон турар хараҕын өрүкүйбүт куударалаах чуор куоластаах уолтан араарбат. Пушкин ааҕан бүтэн баран баран хаалар, Державин долгуйбут куолаһынан хараҕа уулана-уулана «Мин өлбөтөхпүн» диир. Уолу эҕэрдэлиэн баҕарар, бары Пушкины көрдүүллэр да булбаттар. Александр эмиэ бэйэтэ долгуйан ханна эрэ саһан хаалбыт. Ити курдук «Мин өлбөтөхпүн» диэн Державин эппит тыллара Александр Сергеевич Пушкиҥҥа алгыс буолбуттара. Нуучча литературатыгар собус-соҕотох, хатыламмат гений баар буолбута, кини аата үйэлэргэ ааттаммыта Александр Сергеевич Пушкин диэн. Вот север тучи нагоняя, дохнул, забыл, и вот сама идет волшебница. Пришла, рассыпалась кулаками, повисла на судях дубов, легла волнистыми коврами среди полей вокруг холмов. Берега с невижной рекою сравняла пухлой пеленою, в лесну мороз и рады мы проказа матушки зимы. Было. Москва бастакы кырасаабыссата дьылҕатын поэт Александр Сергеевич Пушкиҥҥа 19 саастааҕар туттарбыта. Барыта алта сыл кыайбат олорон түөрт оҕоломмуттара. Александр Сергеевич кэргэнин ийэтигэр бу курдук суруйбута: «Жена моя прелесть, и чем долее я с ней живу, тем более люблю это милое, чистое, доброе создание, которого я ничем не заслужил перед Богом диэн. Истиҥ кэргэнэ Наталья Николаевна Гончарова уонна оҕолорун туһунан Ершова Айталина Алексеевна кэпсиир. Наталья Николаевна Гончарова, Пушкин кэргэнэ. Кини 1812 сыллаахха Тамбов куораттан 30 километрдаах дворяннар именияларыгар, Гончаровтар именияларыгар төрөөбүтэ. Кини төрүүрүгэр уже кини дьонноро элбэх баайдара суох этилэр. Петр Первый саҕана кини кинилэр оттон аймахтара, кинилэр дьуордара сүрдээҕин байа сылдьыбыт, гончарнай дьыаланан дьарыктаммыт быһыылаах ол иһин Гончаров диэн эбиттэр быһыылаах диэн суруйаллар. Оттон кини төрүүрүгэр уже эһэтэ элбэх бырааһынньыктары тэрийэрин, харчыны онно-манна ыһарын, аахпатын сөбүлүүр буолан уже дьадайбыт кэмнэр этэ. Аан бастаан Александр Сергеевич Пушкин Наталья Николаевнаны Москва куоракка танцмейстер Йогель баалыгар көрбүтэ. Онно Наталья Николаевна баара-суоҕа 16 саастааҕар этэ. Киһи эрэ хараҕа барыта быраҕыллар кырасаабыссата. Кини ол баалга муус маҕан бальнай платьелаах уонна баттаҕар кыһыл көмүс обручтаах этэ. Улуу Пушкин көрөөт даҕаны кинини сразу таптаабыта. Уонна уже 1829 сыллаахха кинини кэргэн ылаары дьонноругар баран кэпсэтиһэ сылдьыбыта. Ол гынан баран ийэтэ сразу киниэхэ кэргэн биэрэбин диэн үчүгэй эппиэти биэрбэтэҕэ. Манна уже Наталья Николаевна Пушкины эмиэ сөбүлээбитэ. Тоҕо диэтэххэ Пушкин ол кэмҥэ Россия бастакы поэта диэн ааты уже ылан сылдьар этэ. Бастакы поэт бу 16-лаах кыыһы сөбүлээбититтэн ким үөрбэт буолуоҕай, ким долгуйбат буолуоҕай? Онтон 1930 сыллаахха эмиэ иккистээн Пушкин эмиэ кэлэн дьонуттан бу кыыскытын миэхэ кэргэн биэриҥ диэн көрдөһөр. А Наталья Николаевна уже сөбүлэһэр, кэргэн тахсыан баҕарар Пушкиҥҥа. Ол иһин буолла кини өссө ийэтигэр оттон көҥүллээ диэн көрдөһөр. Инньэ гынан дьэ кинилэр 1831 сыллаахха бэргэһэлэнэллэр, сыбаайбалыыллар. Онуттан манна мин тыһыынча өйдөөбөппүн сэттиһи бүтэрэн бараммын Москва Ленинград диэн маршрутунан туохха сылдьыбытым, экскурсияҕа сылдьыбытым. Ол онно биһитини Эрмитаж, Санкт-Петербурга Эрмитаж музейыгар сырытыннарбыттар уонна бу Александр Сергеевич уонна Наталья Николаевна бэргэһэлэннэлэригэр кэппит короналара диэн икки кыһыл көмүс коронаны биһиэхэҕэ көрдөрбүттэрэ. Онон мин оннооҕо этим, сэттиһэр бүтэрбит этим гынан баран олох өйдөөн хаалбытым. Пушкин кэргэн ылан баран олох дьоллоох этэ. Кини суруйбута табаарыһыгар «Я женат и счастлив. Одно желание мое, чтоб ничего в жизни моей не изменилось. Лучшего не дождусь». Наталья Николаевна Пушкинтан 13 сыл балыс этэ. Ол гынан баран кини Пушкины таптыыр этэ. Уонна ийэтин, аҕатын дьиэтиттэн кини барыан баҕарар этэ. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтин дьиэлэнэн-уоттанан, дьиэ тэринэн кини олоруон сүрдээҕин баҕарара. Ол иһин дьэ кинилэр маҥнайгы сылларыгар сүрдээх дьоллоохтук, үчүгэйдик олорбуттара. Оттон кини кыраһыабайын туһунан эһи бары бэккэ билэҕит. Кини дьүһүнүнэн эрэ кыраһыабай буолбакка, быһыыта-таһаата эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Пушкиннааҕар үрдүк уҥуохтаах. Ким көрдө даҕаны барыта олох соһуйан, сөҕөн олох. Москваҕа буоллун Москва бастакы красавицата, Петербурга олордун Петербург бастакы красавицата диэн ааттанар этэ. Онтон Пушкин буоллаҕына этэр эбит, бу Наталья Николаевна мин 113 тапталым диэн. Оттон шутка этэр эбит. Уонна уже өйүн-төйүн булбут отуттаах киһи бу 18 саастаах кыыһы кэргэн ыларыгар уже толкуйдаан бу ыал буоларым сөп буолла диэн ылбыта. Хайдахтаах курдук кини күүстээхтик таптаабыта буолуой. Тем более поэт сүрэҕэ. Кинилэр ити эппиттэрин курдук түөрт оҕоломмуттара. Баара уоҕа алта эрэ сыл олорбуттара. Икки уол уонна икки кыыс оҕоломмуттара. Маша диэн маҥнайгы оҕолоро Саша, Гриша уонна Наташа диэн. Пушкин кэргэнин сорохтор этэллэр, бу кини кырасаабысса эрэ этэ. Наһаа оннук үтүө санаалаах уонна өйдөөх буолбатах этэ дииллэр этэ гынан баран, билигин Пушкин суруктарын үчүгэйдик үөрэтэн көрөн бараннар бу улуу Пушкин талан ылбыт уонна хаһан баҕар суруктарыгар бу кэргэни кытта сүбэлэһэр эбит. Мин маннык үлэлии сылдьабын, маннык суруйдум, эн туох диигиний? диэн куруутун киниэхэ ааҕар, сүбэлэтэр эбит. Онон хайдах даҕаны кини улаханы толкуйдаабат кыыс буолан табыллыбат этэ. Кини сүрдээх өйдөөх эбит. Уонна дьиктитэ диэн кини айылҕаттан төһө даҕаны наһаа кырасаабысса буолан дьоннортон сөхтөрдөр даҕаны сүрдээх туох диэххэ сөбүй скромнай Симик килбик эбит айылҕаттан. Уонна наһаа үчүгэй тугу барбыта кини дьиэтигэр воспитаниены үс омук тылынан саҥарар этэ. Английскай, немецкай, французскай, нуучча тылын литературатын, мифология диэннэр онон ийэлээх аҕата киниэхэ төһө кыалларынан үчүгэй иитини биэрбиттэр. Уонна эһэлэрэ элбэх аттары иитэр этэ, атыылыыр этэ, специально наһаа үчүгэй боруода аттары иитэр этэ, инньэ гынан бу Пушкиннар, Гончаровтар кыргыттара бары наһаа үчүгэйдик акка олороллор эбиттэр. Онон ити Пушкин кэргэнин туох боруоста кырасаабысса эрэ диир табыллыбат. Кини маны таһынан киһи быһыытынан эмиэ сүрдээх үчүгэй этэ. Ол иһин Пушкин этэр, «Гляделась ты ли ты в зеркало, и уверилась ли ты, что с твоим лицом ничего сравнить нельзя на свете, а душу твою люблю я еще более твоего лица». Дьэ ити курдук олорон дьоллоохтук олорон бараннар, дьоллоохтук ол гынан баран оҕолор Пушкин куруук тииммэт түгэммэт этэ. Оннук олорбуттара, бу түөрт оҕоломмуттара. Син бары олох кыһалҕатын билбиттэрэ гынан баран Пушкин бу Наталья Николаевнаны кэргэн ылбытыттан олох толору дьоллоох этэ. Ол иһин кини ити дуэльгэ өлөр гына рани буолан баран, оттон бааһыран баран наар кэргэнин ыҥырар этэ уонна этэр эбит. Она бедная безвинно терпит и может еще потерпеть и потерпеть во мнении людском диэн. Ол аата кини туһунан сымыйаннан баһааҕырдан ону маны ыыттылар диэн кини кэргэнин чиэһин, бэйэтин чиэһин уонна дьиэ кэргэнин чиэһин көмүскээн ити курдук кини дуэльга эһиги бары билэҕит Дантес киһини кытта дуэллэһэн баран ыараханнык иһигэр бааһырбыта уонна икки хонон баран өлбүтэ. Өлөрүгэр Пушкин эппит эбит кэргэнигэр эн икки сыл кэргэн тахсыбаккаҕын эрэ олор онтон үчүгэй санаалаах киһини көрсөҥҥүн онно кэргэн тахсаар диэбит. Кини билэр эбит бу түөрт оҕолоох баара-суоҕа 24 эрэ саастаах. Хайдах иитиэҕэй? Хайдах олоруоҕай? Хайаан даҕаны опора аттыгар эр киһи баар буолуохтаах. Онон дьэ манна эмиэ Наталья Николаевна хайдах курдук ыраас дууһалаан кини көрдөрбүтэ. Сэттэ сыл кини кэргэн тахсыбата. Дэриэбинэҕэ баран олорбута. Бу 24 эрэ саастаах киһи кыыс олох эдэр хайдах курдук кини баалларга барытыгар первай красавица аатырбыт киһи кыыс баран дэриэбинэҕэ сэттэ сылы быһа онно безвыездно олорор үтүө тоҕоҕун кытта көрөн ол аата кини хайдах курдук айылҕаттан үтүө санаалааҕын сэмэйин үтүөтүн сирэйинэн эрэ буолбакка дууһатынан кыраһыабайын көрдөрөр эбит. Дьэ сэттэ сыл буолан баран дьэ кини талан ылбыт иккис кэргэн эмиэ сүрдээх үчүгэй киһи хаһан да кэргэннэммэтэх түөрдүөнчэлээх генерал Петр Петрович Ланскай диэн киһиэхэҕэ кэргэн тахсыбыта, онтон үс кыыс оҕоломмута. Уонна 1863 сыллаахха баара суоҕа уолаата, хас сааһыгар биэһин биир сааһыгар ыалдьан өлбүтэ. Бу иккис кэргэнин кытта кини эмиэ сүрдээх үчүгэйдик олорбута. Чэ мин бэйэм кылгас кэпсээммин бу Пушкин кэргэнигэр наһаа элбэх хоһоону анаабатах эбит. Онно биир саамай үчүгэйдэрэ Мадонна диэн хоһоонноох. Ол хоһоонун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Не множеством картин старинных мастеров украсить я всегда желал свою обитель, чтоб суеверно им дивился посетитель, внимая важному суждению знатоков. В простом углу моем, средь медленных трудов, одной картины я желал бы вечно зритель, одной, чтоб на меня с холста, как с облаков, пречистая и наш божественный спаситель. Она с величием, он с разумом в очах, взирали, кроткие, во славе и в лучах, одни, без ангелов, под пальмою Сиона. Исполнились мои желания. Творец тебя мне не спаслал, тебя, моя Мадонна, чистейшей прелести, чистейший образец. Театр уж полон, ложи блещут, партеры и кресла все кипит. В райке нетерпеливо плещут, и, взвившись, занавес шумит. Александр Сергеевич Пушкин чулуу айымньыларыттан тирэхтэнэн айыллыбыт опералары биирдэр истибит. Кини тылларыгар суруллубут романстары биирдэ эрэ биһирээбит буолбатахпыт. Кини айымньылара музыканы кытта ыкса сибээстээхтэр. Кини драмалара, трагедиялара, поэмалара композитордар, композитордар болҕомтолорун тарпыта. Баай ис хоһоонноох, алыптаах ураты уус тыла уонна, биллэн турар, олоҕу көрүүлэниитэ сүҥкэн суолталааҕа арыллан испитэ. Билигин да нуучча композитордара айбыт бөдөҥ опералара аан дойду сценатыттан түһэ илик. Вальс из оперы Евгений Онегин, Чайковский, исполняет Валентина Петрова. Кинилэр олус кэрэ айылҕаларыгар сүҥкэн хайаларын, кыраһыабай отун-маһын, чаҕылхай күнүн, ыраас халлаанын, күөх муоратын көрөн олус сөхпүтэ, умнуллубат өйдөбүлү ылбыта. Великолепные картины, престолы вечные снегов, очам, очам казались их вершины недвижной сепью облаков. И вверх кругу колосс двухглавый, венцы блистая ледяном, Эльбрус огромный, величавый, белел на небе голубом. Күн бытархайдара оҕо үҥкүү ансаамбыл толоруутугар Восточный үҥкүү. Xəyalımda gah-gah görünədi bəxt raxı Xəyalımda gah-gah görünədi bəxt raxı Dil asmanım ulmaxu, sen özüngsən ahu Dil asmanım ulmaxu, sen özüngsən ahu Ahu, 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 ahu. Bilsang ko'rgan olimdan ortiq bo'lding jonimdan Bilsang ko'rgan olimdan ortiq bo'lding jonimdan Ah beparvo o'tarsan shundoq qila yonimdan Ah beparvo o'tarsan shundoq qila yonimdan Ahu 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 Ahu. Zora kirsam tushingga kelib qolsang tushingga Zora kirsam tushingga kelib qolsang tushingga Qani endi aylansam yolg'iz sevgan kishingga Qani endi aylansam yolg'iz sevgan kishingga Ahu, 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 ahu. Ko'zlaringga qarayman, yuzlaringga qarayman, ko'zlaringga qarayman, yuzlaringga qarayman. Quling bo'lay rozi bo'l, huzuringga borayman. Quling bo'lay rozi bo'l, huzuringga borayman. Ahu, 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 ahu. Благодарю, душа моя, за то, что в шахматы учишься. Это непременно нужно во всяком благоустроенном семействе. Александр Сергеевич, Сергеевич Пушкин, Наталья Николаевна Осургутта. Пушкин Россияҕа саахымат хамсааһыныгар улахан сабыдыалы оҥорбута. Ол туһунан билигин билиһиннэриэҕэ Дьяконова Евгения Афанасьевна. Ол онтон мин биир таптыыр, саамай таптыыр дьарыгын саахыматы оонньооһун туһунан кылгастык кэпсиэҕим. Ол иннинэ буоллаҕына саахымат историятын эмиэ билиһиннэриэҕим. Манна Москваҕа буоллаҕына Центральный шахматный клубка соҕотох биир шахматный музей баар. Ол, ол музейга буоллаҕына шахмат араас эскизтара, элбэх шахматтар тураллар. Холобура, шахмат фигураларын эскиһин 19 үйэҕэ аан маҥнай Англия маастара Натаниэль Кук айбыт эбит сөп. Ону Жак компания таһаарбыт, ол эскиһинэн шахмат оҥорон таһаарбыт. Өссө 16 үйэҕэ Китайтан иһит веер уонна чайный, чайный дьиэлэр баар буолбуттарын кэннэ биһиэхэ Европаҕа Кытай маастардарын маастардарын оҥоһуктара сулон сулон уҥуоҕуттан оҥоһуктар кэлбиттэрэ бу саахыматтар этилэрэ. Онтон Россияҕа буоллаҕына Холмогор диэн сэлиэнньэҕэ моржа, балык уонна сулон уҥуохтарыттан саахыматы оҥорбуттар эбит. Россияҕа туойтан оҕо саахыматын эмиэ оҥоро сылдьыбыттара. 1923 сыллаахха Петроградка фарфоровай заводка араас кыыллар статуэткаларынан саахымат оҥоһуллубут эбит. Бу саахымат буолла холобура маҕан саахыматтар хоту хоту дойду бу биһи дойдуларбыт холобура кыылларын иин оҥорбуттар эбит онтон маҕан хара туохтарынан саахыматтар буоллаҕына соҕуруу дойду кыылларынан оҥоһуллубуттар эбит. Сиринэн муоранан айанныырга эмиэ тус-туспа саахыматтары эмиэ айбыттар эбит. Бу саахымат историята кылгастык итинник. Билигин эппиттэрин курдук Александр Сергеевич Пушкин Россияҕа саахымат хамсааһыны улахан сабыдыалла оҥорбут эбит. Саахыматы оонньооччулар билэллэрэ буолуо, бу саахымат олус ыараханнык биһиэхэ билиниини ылбытын. Холобура, саахыматы туохха да наада суох дьарык диэн оннооҕор улахан учуонайдар уонна литератордар эмиэ тэһэрдибиттэр эбит. Бу олох туохха да наада суох дьарык диэн. Саахыматы оонньууга буоллаҕына Бу литература куругар буолан тохсус сийэҕэ тархаммыт эбит. Өссө Евгений Александр Сергеевич Пушкин саахыматы олус сөбүлээн оонньуур буолбута бу литературнай, литературнай салоҥҥа сылдьан мантан кини ол саахымата таптыыр буолбута. Кини лицейгэ сылдьан эмиэ оонньууллара диэн ахтар эбит. Декабристары кытта доҕордоһор эбит, ол доҕордоһоргор буоллаҕына эмиэ элбэх баҕайы доҕордоро саахыматы оонньууллар эбит. Саахыматы кини мээнэ үлүһүйбэтэҕэ, холобура кини саахыматы олус таптаан дьарыктаммыта уонна онно аналлаах кинигэлэри элбэхтик муспута. Холобур кини дьиэтигэр 1820 сыллаахха Парижка бэчээттэммит Филидор кинигэлэрэ бааллар. Кинигэтэ баар шахматы үөрэтэр кинигэ. Уонна Бу Россияҕа бэчээтинэн тахсыбыт Петров саахыматы халайан үөрэтиигэ аналлаах кинигэтэ баар эбит. Бу кинигэ буоллаҕына өссө бу Петров бэйэтэ Александр Сергеевич Пушкиҥҥа бэлэхтээбит эбит, бу кинигэни онно хоруйбут эбит. Күндү государствар Александр Сергеевич Пушкиҥҥа дьидин убаастабылын бэлиэтин автортан диэн суруктаах эбит бу кинигэҕэ. Онтон Петербурдааҕы кинигэ атыыһытыттан биллиидэртэн 1836 сыллаахха 79 күнүгэр Александр Сергеевич Пушкин Паламет диэн Саахыматы үөрэтэр маннык сурунаал тахсар эбит. Бастакы, иккис, үһүс нүөмэрдэн атыласпыт счеттара баар эбит. Ол онон сылыктаатахха буоллаҕына кини бу саахыматы туох дии бу саахымат журналларын өрүү суруттаран ылар эбит. Александр Сергеевич Пушкин олус сөбүлээн баҕаран туран саахыматынан дьарыктаммыта. Холобура, Тверскэй губерния Павловскай селотугар Буль имениетигэр доҕоро, доҕоро Александр Николаевич Буль баар, кини буола дядята хаан дядятыгар бара сылдьыбыт, онно хаса да тоҕус чаастан уоҥҥа диэри утуйар, тоҕуска эбэтэр уоҥҥа турар эбит, онно кофе иһэн баран уопсай залаҕа тахсан саахымат оонньуур эбит, эбэтэр кинигэ ааҕар эбит. Бу манна кини Александр бу Вульпу туохха үөрэппит? Павел Иванович эбит кинини туохха үөрэппит? Шахматка бэйэтэ үөрэппит эбит. Ону кэнники бу Павел Иванович кинини өрүү кыайар буолан хаалбыт. Ол курдук кини түргэнник Александр Пушкинтан түргэн баатык ылыммыт эбит бу шахмат оонньооһунун. Онтон Александр Николаевич Вульпу бу табаарыһа эбит кинини кытта буоллаҕына айаннаан иһэн өрүү станцияларга ин ман тохтобул буоллаҕына өрүү оонньууллар эбит. Тыһыынчаҕа сүүс сыллаахха Александр Сергеевич Пушкин Пугачевскай восстание туһунан материал хомуйа Казан куоракка кэлбиттэр. Бу Казан куоракка кини Эрнест Эрас Петрович Песцовка өрүү Песцовка тохтообут онон эбиэттиир эбит. Бу эбиэттээн ман эбиһэт эбиэт кэнниттэн шахмат оонньууллар эбит. Тыһыынчаҕа 135 сыллаах күһүн Тригорскайга уонна Голубоваҕа Бревскайы кытта саахыматы көрсүспүттэр. Саахымат оонньоон манна Бревскэй буолан ахтарынан кини этэр эбит. Кини ааманы миэхэ слонун маны сиэппитэ диэн. Слон биэрбит эбит. Ити инники этиллибитин курдук Наталья Николаевнаны кытта кэргэнин кытта өрүү шахматынан оонньууллар эбит. Бу оонньуур бириэмэлэри буолларан наар семейнэй уонна тус бэйэлэрин личнэй кэпсэтиһиилэрин наар оҥороллор эбит. Ол онон буоллаҕына бу Саахымат бу Пушкиннар дьиэ кэргэннэригэр бигэтик олохсуйбут эбит. Александр Сергеевич Пушкин саахымакка интэриэһэ мээнэҕэ буолбатаҕа. Бу Россияҕа Саахымат сайдарыгар үүнэригэр олугун, олугунан буолта диэн барахталлар. Кини Евгений Онегин поэматыгар суруйарыгар Ленскэй Ольгалыын оонньууларын эмиэ манна ахтыбыт эбит. Ол ахтарыгар буоллаҕына маннык тылларынан суруйар. Уединяясь от всех далеко, они над шахматной доской, на стол облокотясь порой, сидят, задумавшись глубоко. И Ленский пешкой ладью берет в рассеянии свою. Диэн суруйбут. Тыынча тоҕуһун үс сыллаахха саахмат оонньуутун туһунан бүппэтэх атыыбыгар маннык суруйбут эбит. Царь увидел перед собой столик шахматной доской. Вот на шахматную доску рать солдатов, солдатиков из воска стройно ряд расставил он. Под богенец на лошадках, в колен в коровах перчатках, оперенных на шишачках и палашами на плечах им. Нуучча суруйааччытын туругар бастакы саахыматы иитэр суолталааҕын кини уосана ыйбыт эбиттэр. Уонна кинилэри бу нуучча суруйааччытын ортотугар кини бу шахматы табааттары кытта үөрэппит. Ол курдук Лермонтов, Чернышевскай, Толстой, Тургенев уонна атын суруйааччылар саахыматы олус сөбүлээн үлүһүйэн оонньуур буолбуттар. Өссө историяҕа тиллэринэн Иван Грозный саахыматы оонньууларын бу остуолга бүктүһэн баран саахымат оонньууларын өлбүтэ диэн кэпсииллэр. Итинник кылгастык билиһиннэрдим. Санаа көрсүн Ньургуна Дьяконованы Пушкин хоһоонуттан быһа тардыы. Буря мглою небо кроет, Вихры снежные крутя, То как зверь она завоет, То заплачет, как дитя, То по кровле обветшалый Вдруг соломин зашумит, То как путник запоздалый К нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка И печальная, и темна, Что же ты, моя старушка, Примолкла у окна? Или дремлешь, или бурям завыванием Ты, мой друг, утомлена, Или дремлешь пожиранием своего веретена? Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, Свинцом в груди и с жаждой мести, поникнув гордой головой. Биллэрин курдук, тохсунньу үбээтис күнүгэр 1837 сыллаахха Александр Сергеевич Пушкин Петербурга Хара үрүйэҕэ Дантеһы кытта дуэлласпыта. Буулдьа Пушкин иһигэр түспүтэ. Икки хонукка киһи тулуйбат эрэйин-муҥун көрөн, сүрдээхтик эрэйдэнэн баран тохсунньу 29 күнүгэр 38 сааһын ситэ туола илик эдэркээн киһи тыына быстыбыта. Пушкин өлүүтүн историятын кэпсиэҕэ Матрена Николаевна Попова. Өргө дылы сүрдээҕин мөккүһэллэр этэ, тоҕо бу кинини өлөрдүлэр, тоҕо бу дуэл буолла диэн күн бүгүнүгэр дылы итиннэ элбэх арааһынай өйдөбүллэр, элбэх арааһынай суруйуулар тахса тураллар. Ол гынан баран кэлин бу элбэх докумуон көстөн, дьэ дьэҥкэрэн, Пушкин өлүүтэ дьиҥнээх политическай акция буолара дакаастанан таҕыста. Биһи оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпитинэ Пушкин өлбүт биричиинэтин быһаараллар этэ. Бу дьэ кырасаабысса чэпчэки кэргэнэ дэлби ол Дантыһы кытта оонньоһон кини манна биричиинэ буолан Пушкин чиэһин көмүскээн тыалга ыҥырарга күһэллэн дьэ бу өллө диэн быһаараллар этэ. Онтон үөрэнэн бүппүппүт кэннэ дьэ Тагилтан элбэх сурук-бичик көстөн, Уралга баар ити куораттан элбэх сурук-бичик көстөн, дьэ ол онно дакаастанан аан бастакы хардыылар оҥоһуллан барбыттара. Бу кини кэргэнэ манна туох да буруйа суоҕун туһунан. Ол даҕаны бастаан үлэтин кытта бу Пушкин олох табыллан икки суукканы быһа эрэйи көрөр кэмигэр кини аттыгар мэлдьи баар буолбут табаарыстара Даль уонна ордук Тургенев төһө эмэ этэллэрэ уонна суруйаллара. Бу Пушкин хара тыына быстыар дылы саамай кыһалҕата, саамай бу толкуйа туох баар өйө-санаата ууруллара кэргэнигэр этэ диэн. Дьэ бу кэргэммин соҕотохтуу хаалларан эрэбин. Кэргэммин ол-бу диэхтэрэ, киттитиэхтэрэ. Арааһынайдаан хоп-сип бөҕө тарҕаныа диэн. Ону кини олох ыраас диэн бу өлөөрү сытан этэр эбит. Ол бу кэлин Анна Ахматова, Анна Ахматованы бары билэҕит. Пушкин туһунан сүрдээх үчүгэй кинигэни суруйбута. Бу кинигэни уһуруйугар элбэх докумуоннары, элбэх суруктары-бичиктэри хаһыспыта уонна онно кини суруйан турар. Өскөтүн бу Пушкинтан ыйыталлара буоллар эбэтэр таллараллара буоллар, эн бу поэт быһыытынан Россия албан аата буоларгын талыаҥ этэ дуу, бу улуу гений аатын ылбыккын харыстыаҥ этэ дуу, эбэтэр барытыттан аккаастанаҥҥын кэргэниҥ туһугар, кини туһугар туоххун барытын биэриэҥ этэ дуу диэбиттэрэ буоллар, кини кэнникитин талыа этэ. Туох баар албан аатыттан, туох баар улуу айымньылартан аккаастанан туран, туох да буруйа суох кэргэнин туһугар кини тугун барытын солуох буолуо этэ диэн сүрдээх дириҥ ис хоһоонноохтук суруйан турар. Бу дуэль буоларыгар Хаста даҕаны көһөрөн тураллар. Геккериннээх көрдөһүннэр Дантестыын. Геккерен диэн ити бэйэтэ Россияҕа посол буолан кэлэ сылдьар этэ Голландияттан. Кини буоллаҕына бу Дантеһы аара Россияҕа кэлэн иһэр француз офицерын аара гостиницаҕа ыалдьыһытар киһини көрөн, кинини сөбүлээн дьэ миэхэ оҕо буол диэн Бу оччотооҕу Дантес 19 саастаах, оччотооҕу Францияҕа эмиэ билигин бу биһиэхэ үлэ көстүбэтин курдук, билигин Россияттан ол-бу дойдуларга бараннар үлэ булаһытыылларын курдук, баай-дуол тэринэ баралларын курдук, оччотооҕу оччотооҕуга эмиэ Россияҕа дьэ уурдук кэлэллэр эбит. Ол саҕана ровно Дантес оннук сыаллаах кэлэн испит. Онно кини туһаммыт эбит. Оччотооҕу ыраахтааҕы Николай Павлович бу кини балта Анна Павловна диэн Нидерланды принцигэр кэргэн баран олорор эбит. Ол онно Аранский диэн принц кини көмөтүнэн, кинини кытта аары билсэн, ол көмөтүнэн ол табаарыс, ону кытта табаарыстаһан, кини суругунан Дантес кэлэн испит. Дьонум ол Луи Геккерен уолун көмүскээн Алдьархай ыксалынан Наталья Гончарова эдьиийин Екатерина Гончарованы кэргэн ылларар, олох сөбүлээбэт киһини. Катерина Гончарова кырдьык сөбүлүүр этэ. Бу Дантес бэйэтэ сүрдээх кырыһыабай тыллаах-өстөөх, сытыы-хотуу, уопсастыбаҕа киирдэҕинэ кимиэхэ да сирдэрбэт киһи эбит оччотооҕуга. Эдэрин быһыытынан оттон көтүмэх соҕус буолуо оччолорго. Ону бу көһөттөрбүтэ диэн баар эбит, хоту кини куйах, тимир куйах сакаастаабыт уолугар пистолетынан ытыһаллара биллибит, ону бу тимир куйах сакаастаан, уол хаһан бүтэн оҥоһуллан дьэ хотуттан атынан айаннаан кэлэрин кэтэһэн бу көһөттөрбүт эбит. Ону кини бу сакаастаабытын туһунан кэлин бу олох сет хаһыс сыллардаах, ити алтуону сыллардаахха. Дьэ ол хотугу куораттан онно кини суруйан биэрбит, төлөөбүт, хаччы төлөөбүт расписката уонна ол суруга сакаастаабыт суруга көстөн, онтугата дакаастанан турар. Бу дуэлгэ эһи билэргит курдук Дантес искэ таппытын кэннэ Пушкин олох ыараханнык араанньа буолан сытан, сытан эрэн титирэстэ силиитинэн ытан кинини олох сүрэххэ түһэрбитин Дантес эһи билэргэ курдук өлбөтөҕө. Ону бу кэнники ол пистолетынан, ол ровно ол Пушкиннаах ытыаласпыт пистолеттарынан, ол Дантес хайдах таҥнан турарынан, ол таҥаһын барытын кэтэн бараннар эксперименнээн ытан көрбүттэрэ баара, ол де оччотоо этэллэр, пистолеттаах илиитин түөһүгэр маннык туттан турбут диэн. Ону бу пистолетын нөҥүө бу туоҕар баран түспүт диэн. Тимэҕэр Бу синиэлин тимэҕэр түспүт, ону хоппотох диэн быһаарбыттар. Ону билигин буоллаҕына эксперимент оҥорон көрбүттэрэ, ол пистолеттаах илиитин хотон, ол мундирын тимэҕин хотон, курдат бу киниэхэ син биир өлөрүөхтээх эбит. Ону буоллаҕына кини ол сакаастаан ылбыт куйаҕа быыһаабыт эбит диэн быһааран тураллар. Ити сүрдээх ыарахан Россия, Россияҕа бүтүн Россияҕа сүрдээх ыарахан күннэр турбуттара. Полиция бөҕө хараллаабытын үрдүнэн Пушкин ранньы буолуоҕуттан хаһан кистээн, түүн норуоттан куттанан кистээн көмүөхтүгэр дылы кини уулуссата тобус толору күннэри-түүннэри ардаҕа хаара аннынан норуот кэлэн. бу таптыыр поэтын, ытыктыыр ытык киһитин Россия киэн туттуутун кэлэн тиһэх суолугар атаараары, быраһаайдаһаары, кини доруобуйатын туругун туһунан билээри күннэри-түүннэри полнай киһи кэлэн турбута. Онтон дьэ кини өлбүтүн кэннэ бу кэргэттэрин хайдах буолбуттарын туһунан Айталина Алексеевна эйиэхэ кэпсээтэ. Онтон мин кылгастык атын бу дьоннор бу сэргэлэрбэ хайдах буолбуттарын эттэххэ, бу Наталья Гончарова ити истибиккин курдук сэттэ сыл буолан баран кэргэн барбыта. Онтон кини кэргэнэ бу кини икки уолун уонна икки кыыһын сүрдээх үчүгэйдик иитэн, бэйэтиттэн төрөөбүт үс оҕотун эмиэ дьон бөҕө гынан, кэргэнэ өлбүтүн кэннэ бу кэргэнин оҕолорун Пушкин оҕолорун үөрэттэрэн, икки уол иккиэннэрин Пашескай корпуска үөрэттэрбиттэрэ. Ол Пашескай корпуска үөрэминэн бараннар бу маачаха аҕалара Ланской полкатыгар кэлэн службалаан, улахан уол генерал чиныгар тиийэ үүммүтэ. Онтон бу кини, кини Пушкин икки кыыһын кини сүрдээҕин көрөр-харайар этэ. Ол курдук Наталья диэн аччыгый кыыһа бастакы олоҕо табыллыбатаҕа, иккис олоҕо сатаммыта, Наставскай диэн принцкэ кэргэн таххыбыта. Онтон оҕолордоох этэ. Ол оҕолоро мэлдьи бу Ланскойга Наталья ийэтэ Наталья Николаевна өлбүтүн да кэннэ мэлдьи кэлэн киниэхэ төһө мөйөр олороллоро, кинилэргэ мэлдьи кини көмөлөһөр буолара. Оттон улахан кыыһа Мария Александровна буоллаҕына Сэбиэскэй былаас буолтун диэн өлбүтэ. Кини 1919 сыллаахха өлбүтэ. Оччолорго кини аҕатыгар ити Москваҕа баар Пушкин аатынан музей тэриллибитин кэннэ бу музейга кини үлэһит буолан олорбута. Ол олорон ити эппитим курдук 19 сыллаахха сэбиэскэй былаастан государственнай пенсия ананан государственнай пенсиянан туһанан олорон өлбүтэ. Онон кини ол саҥа да былааһы кытта саҥа былаас Улуу Пушкины итинник үчүгэйдик сыаналаан, бу оччолорго тыыннаах кыыһын итирдик көрөн-харайан өлөрбүттэрэ. Оттон бу дьэ Наталья Гончарова иккис балта Катерина Будантеска кэргэн баран бу кэргэнин дойдутугар барбыттара. Онно баран кини баара-уоҕа 34 сааһыгар өлбүтэ. Манна кини үс Ааһа. Үс кыыс оҕону уонна биир уол оҕону төрөппүтэ. Улахан кыыһа Матильда диэн этэ, иккис кыыһа Берта диэн этэ, үһүс кыыһа буоллаҕына бу дьэ саамай алдьархайдаах кыыһа кини бу Пушкиҥҥа олох улахан сыһыаннаах кыыһа этэ уонна саамай кэлин бу оҕолонобун диэн өлбүтэ ол наследник наада этэ Дантеска ол наследнигы төрөтөөрү кини дьэ таҥара дьиэтигэр бу ардаҕы игини аахсыбакка атах сыгынньаҕын баран таҥараттан көрдөһөөхтүүр эбит бу миэхэ уол оҕото биэр диэн уол иннинэ биирдэ уол оҕону төрөппүтэ өлбүт оҕо төрөөн хаалар иннигинэн наследник биэрээри курдугунан доруобуйатын алдьарытан уол бүтэһик Луи Жозеф Дантес Геккерен диэн уолун төрөтөөрү өлөн турар Онтон бу дьиэ үһүс кыыһа буоллаҕына, бу Дантес бу Пушкин кэргэниттэн төрөппүт үһүс кыыһа. Бу кыыс олох оҕо эрдэҕиттэн дьикти кыыс эбит. Сүрдээх дьоҕурдаах кыыс эбит бу кыыс. Мантыгайбыт. Бу бу кыыспыт буоллаҕына ким диэн? Леония диэн. Бу Леония буоллаҕына үөрэҕэр ылдьахха дьоҕурдаах эбит. Туох баар наукаҕа барытыгар умсугуйан туран үөрэнэр эбит. Оннооҕор политехническэй курсу туйгуннук бүтэрбит. Ону кинини үөрэппит табаарыстар, табаарыстар, то есть табаарыстар буолуо, оттон профессордар этэллэр эбит. Бу уһулуччу дьоҕурдаах наукаҕа уһулуччу дьоҕурдаах кыыс диэн. Аны бу кыыс дьиктитэ диэн баар эбит. Бу бэйэтин хоһун иһигэр Пушкин хас да мэтириэтин ыйаан турбут. Нуучча тылын онно бары французтуу хаҥарар общество бары французтуу хаҥараллар, онно буоллаҕына кини хобус соҕотоҕун нууччалыы нууччалардааҕар үчүгэйдик саҥарар, нууччалардааҕар үчүгэйдик суруйар гына кини нуучча тылын үөрэппит эбит. Эбит. Уонна Пушкин Аччалара биһи көлүөнэбитигэр тиксэрбиттэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ махталга сылдьар. Пушкин айымньылара сахалыы тылынан диэн кэпсиэҕэ Антонова Ульяна Николаевна. Великий Пушкин, мы душой с тобой, весть о прекрасном исполине русском дошла до нас. Песнь сердца твоего звучит теперь на якутском языке, на языке народа моего. Ити тылларын саха поэта Унаар уола Николай Васильевич Пономарев Пушкиҥҥа диэн хоһоонугар этэн турар. Улуу нуучча суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин айымньылара саха суруйааччыларын болҕомтолорун болҕомтолорун мэлдьи тардар этэ, кинилэри айар үлэҕэ угуйар этэ. Өссө 1897 сыллаахха сүрбэ саастаах Якутскайдааҕы реальнай училище үөрэнээччитэ, кэлин саха литературатын төрүттээччи, поэт уонна учуонай Алексей Елисеевич Кулаковскай реферат суруйбута «Основные достоинства поэзии Пушкина». Ону Пушкин айымньытын суйан, махтайан, Пушкин айымньытын өйдүүрүн, таптыырын көрдөрбүтэ. Нууча Пушкин улуу нууча суруйааччыта, народнай поэта буоларын үгүс өрүттээх талаанын, тыла баайын, олоҕу таба көрдөрөрүн, реализмын чорботон бэлиэтээбитэ. Саха тылыгар тылбаастаммыт Пушкин айымньыларыттан Туча диэн бастакы айымньыларыттан Туча диэн хоһоон этэ. Итини Платон Алексеевич Ойуунскай тыынчыт аҕыс 922 сыллаахха тылбаастаабыта. Кэлин 1925 сыллаахха тахсыбыт Ойуунскай хоһооннорун хомуурунньугар киирбитэ. Кэлин 1936 сыллаахха Ойуунскай пророк, кинжал хоһооннорун уонна Борис Годунов драматыттан быһа тардыылары тылбаастаабыта. Ити тылбаастар кэлин тылбааһынан дьарыктанар саха поэттарыгар улахан оруолу оонньообуттара уонна кинилэргэ холобур буолбуттара. Билиҥҥи кэмҥэ барыта 120 Пушкин айымньылара тылбаастаннар, ол курдук «Капитанская дочка», «Повести Белкина», остуоруйалар, «Маленькие трагедии» уонна поэмалар үгүстэрин кэриэтэ тылбаастаналлар. 1954 сыллаахха тахсыбыт Евгений Онегин романа саха тылбаасчыттарын улахан ситиһиилэринэн буолар. Гаврил Иванович Макаров Дьуон Дьаҥылы саха биир дьоҕурдаах поэта, талааннаах талааннаах тылбаасчыта. Кини өр сыллар усталарыгар дьаныардаахтык үлэлээн, сыратын, күүһүн биэрэн Александр Сергеевич Пушкин биир уһулуччулаах айымньытын Евгений Онегины тылбаастаан 1954 сыллаахха таһаарбыта. Ити тылбаас СССР иккис СССР суруйааччыларын иккис съеһигэр үрдүк сыананы ылбыта уонна 1977 сыллаахха иккис изданиенан тахсыбыта. Пушкин айымньылар сахалыы тылынан туспа кинигэнэн 19 төгүл таһаарбыттара. Пушкин бастакы хоһооннорун кинигэтэ сахалыы тылынан 37 сыллаахха Москваҕа Серафим Романович Кулачиков Эллэй уонна Илья Дорофеевич Чаалҕан редакциятынан тахсыбыта. Онно «Капитанская дочка», «Гробовщик», «Метель», «Станционный смотритель» Дубровский киирбиттэрэ. 1904 сыллаахха Саха кинигэтин издательствота Александр Сергеевич Пушкин талыллыбыт лирикатын таһаарбыта. Иван Слепцов Арбита эдэр талааннаах поэт тылбааһыгар барыта 48 хоһоон киирбитэ. Пушкин төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан улахан юбилейнай хомуурунньук талыллыбыт айымньылара тахсыбыттара. Пушкин айымньыларын тылбаастаабыттара Платон Ойуунскай, Николай Неустроев, Анемподист Софронов, Эллэй, Чаҕылҕан Григорий Васильев, Николай Заболоцкай, Феоктист Софронов, Дьуон Дьаҥылы, Күннүк Уурастыыров, Семен Данилов уонна да атыттар. Интэриэһинэй баар сорох баар холобура сорох сорох Пушкин айымньылара хас да автор автордарынан тылбаастаммыттара ол курдук поэзияны таптааччылар ааҕан көрөн анализтаан баран Борис Годунову, Платон Ойуунскай быһа тардыыларын Николай Павлов уонна Николай Неустроев уонна Семен Дьяконов тылбаастарыгар ааҕыахтарын сөп. Онтон «Капитанская дочка» сахалыы тылынан биһиги икки вариаҥҥа ааҕыахпытын сөп. Ол курдук Анемподист Сафронов, Николай Заболоцкай тылбаастарыгар. Узник хоһоону Чалҕан, Чалҕан Эллэй Михаил Румянцев тылбаастаабыттара. Итини холобур элбэх. Үчүгэй баар манна биһиги биллиилээх эрэ ааттары булбакка, өссө киэҥ ааҕааччыга тахса илик, биллэ илик саҥа тылбаасчыттары көрөбүт. Ол курдук кэнники кэмҥэ Пушкин айымньыларын тылбааһынан дириҥник дьарыктанар Бороҕонтон Михаил Румянцев. Кини тылбаастара улуус хаһыатыгар 77 сыллаахтан чаастатык бэчээттэнэллэр. Александр Сергеевич баҕа санаата «Слух обо мне пройдет по всей Руси Великой» диэбитэ туолла. Пушкин айымньылара урукку саамай хаалыылаах норуоттартан биирдэстэрэ сахалар оригиналыгар эрэ буолбакка сахалыы эмиэ ааҕар суруйуохтаахпыт. Саха народнай поэта Семен Данилов Улуу норуот сүрэҕин сылааһа диэн хоһоонугар суруйбута. Советскай норуоттар кэргэттэргэр сахам тыла бір хара сайынна, сахалардыын сахалыы кэпсэттэ Евгений Онегин Нева Ньукуна. Татьяналыын комсомолка кыргыттар чараҥҥа нарыннык ылластылар, Алаас аайы Ленскэй арията сахалыы уйадыта дуораһыйар. Улуу Пушкин лыҥкына сырыата сахалыы сатараан тарҕанна. Болҕомтоҕо иһин баһыыларын. Александр Сергеевич Пушкин айымньыларын биһиги хас да көлүөнэ устата ааҕан, 200 сыл устата билэн кэллибит. Ол аайы үктэлтэн үктэлгэ тахсан, үүнэн-сайдан, Пушкины билэрбит эмиэ үүнэн үрдээн испитэ. Кини өлбөт-сүппэт үйэлэммит поэзията бүгүн биһигинниин аргыстаһар, сайдарбытыгар, үүнэрбитигэр көмөлөһөр. Пушкин биһиги олохпутугар өрүү баар. Пушкин поэзията хайа да үйэҕэ, хайа да кэмҥэ мэлдьи тыыннаах, муударай, дириҥ. Александр Сергеевич Пушкин уостан түспэт умсулҕаннаах айымньылара умуллубакка, өспөккө, үүнэр сүрбэ биир сүүйэҕэ уу сүүрүгүнүү уста турдун диэн саргылаах саха тылынан алҕаатахпыт буоллун. Я памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа, Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживет, и тление убежит, и славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всех сушей в ней язык, и гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лирой пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Велению Божью, о муза, будь послушна, обиды не страшась, не требуя венца, хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспоривай глупца. Пушкин гений, биһиги барбыт хас биирдиибит Пушкина. Махтаныахайын бүгүҥҥү киһини тэрийбит, кыттыыны ылбыт ыалдьыттарбытыгар Попова Матрена Николаевнаҕа, Дьяконова Евгения Афанасьевнаҕа, Антонова Ульяна Николаевнаҕа, Маркова Мария Васильевнаҕа, Ершова Айталина Алексеевнаҕа уонна биэчэри кэргэппит кэлэр кэскиллэрбитигэр, кырачаан хоһоон ааҕааччыларбытыгар, Күн бытархайа үҥкүү ансаамбылыгар салайааччы Винокурова Иванна Михайловнаҕа, начальнай школа выпускниктарыгар кылаас салайааччыта Иванова Галина Васильевнаҕа. Манан Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүтэ 200 сылыгар аналлаах киэһэбитин бастакы чааһын бүтэрэбит.